koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob kuv lub siab txhua leej txhua tus kom yog koj li. Yog tawm kuv lub qhov ncauj los tsis yog koj li, koj muab hlawv kom coj los txog pub nkag tus hlub ua koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus thiaj muab fij thiab cia no Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Nyob zoo os cov kwv tij cov nkauj cov muam, nej tuaj deb teb tuaj Thaib teb, Nplog teb, Fab Kis teb, thiab nyob Meskas teb no los yog nyob lwm lub teb chaws thiab. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws na. Ok. Nyob zoo xib fwb. Nyob zoo, nej sawv daws puas nyob zoo os? Peb nyob zoo os. Peb sawv daws nyob zoo xib fwb. Amen. Zoo siab, zoo siab sawv daws tuaj sib ntsib os. Nyob zoo peb tau tuaj sib ntsib. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem tswj peb txoj sia txoj zog nyob, pub nws tej huab tej cua txuas peb txoj pa, thiaj tswj peb cev nqaij daim tawv khov kho nyob, ua peb tus Vajtswv tsaug. Zoo siab kawg nkaus na, kuv zoo siab kawg nkaus tau pom nej sawv daws tseem coob tshaj nag hmo thiab yog ua Vajtswv tsaug. Tseem muaj ib co tuaj thiab. Zoo na, nyob zoo, Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws ib yam nkaus. Ok, lub sij hawm no ces nim no peb los saib Vajtswv txoj lus na, lub taub hau lus peb kawm hmo no, kuv muab lub taub hau lus sau hais tias, yog koj paub txog kev ntshai na yom, yog koj mus txog koj tus phooj ywg, koj mus txog koj niam koj txiv, koj tus kwv tus tij, koj tus nkauj tus muam, koj tus yawm yij, koj tus dab laug, koj tus txiv, koj tus poj niam, koj tus tub, koj tus nyab, koj tus ntxhais, koj tus vauv, es lawv ntshai lawv poob siab txog dab ntxwg nyoog tej kev tawm tsam lawv na yom, koj txhob nyuaj siab, koj yog tus paub na yom, koj yog tus paub ces koj cia li ua ib tug zoo rau ib tug me nyuam zoo rau ntawm Vajtswv. Qhia qhov uas koj paub uas Vajtswv pab koj lawm na, qhia rau lawv txhawb lawv lub zog kom lawv tej kev txhawj kev ntshai kev nyuaj siab ntawd ploj na yom. Twb yog li no, kev qhia tawm thiab kev kawm thiab kev mus hauj lwm zoo ib yam nkaus xwb, ok. Yog li ntawd nyob phau Ntawv Nkauj tshooj 31 nqe 24, lub ntsiab lus tias cia siab rau tus Tswv. Thaum koj mus ntsib tus neeg zoo li no lawm, koj cia siab rau tus Vajtswv uas koj ntseeg, peb tus Tswv Yexus Khetos. Es koj mus qhia txhua yam txhawb tus ntawd lub zog, txhawb tus ntawd lub zog tag ces koj yuav tau thov Vajtswv pab, es qhia tias tus Vajtswv uas koj tab tom thov ntawm no yog tus yuav pab nws ntag. Es kom nws ruaj siab, es nws tej kev nyuaj siab ntxhov plawv tso tag nrho rau tus ntawm no. Es tus ntawm no yog tus tab cuab rau tus neeg uas muaj kev txhawj kev ntshai ntawd, muaj kev mob kev nkeeg ntawd, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd. Es nws txhob muab tej kev nyuaj siab ntxhov plawv ntawd rau nws ris, rau nws ev. Vajtswv txoj lus tias, Tswv Yexus tias yog koj lub nra hnyav hnyav, muab rau kuv nrog koj, muab koj lub nra rau kuv ris na, es koj thiaj tau so. Ua cas peb tsis mus raws txoj lus no mas? Peb txhua tus yuav tsum mus raws txoj lus no. Kuv qhia rau nej, yog koj ua li no ces koj zoo mob zoo nkeeg. Koj tsuas cia siab rau Tswv Yexus ces koj zoo xwb xwb li na. Yog koj tseem muaj ib qho dawb hais tias, xyov puas yuav zoo ne, kuv mob npaum li no xyov puas zoo, koj tseem muaj li no ces nws yuav tsis pab koj. Tab sis koj tias kuv ntseeg tias koj, Tswv Yexus, koj yeej pab tau kuv xwb xwb li ntag, kuv yeej dim xwb xwb li ntag. Rau qhov koj txoj lus yeej qhia tias tsis muaj ib yam dab tsi tab cuab tau, tshem tau kuv tawm ntawm koj txoj kev hlub. Hnub no tam sim no lub sij hawm no lub caij nyoog no kuv nyob rau hauv koj txoj kev hlub lawm, ces koj yeej pab tau kuv xwb xwb li, kuv cia siab li ntawd. Ces koj yuav zoo nkaus li Vajtswv txoj lus qhia tias ob txiv tub, es tus me nyuam nws qaug qaug dab peg, es nkawd tuaj ntsib tus Tswv Yexus. Tswv Yexus mus pom nkawd, es leej txiv txhos caug ntua hais tias, tus Tswv, kuv tus me nyuam zaum txom nyem raug teeb meem qaug dab peg, ntau zaus tseem vau rau tej qhov cub, mas kuv hlub kawg nkaus pab tsis tau li. Tab sis kuv ntseeg hais tias koj yeej pab tau. Kuv ntseeg tias koj pab tau, seb koj puas pab tau. Nws hais tias saib puas pab tau no, Tswv Yexus tias tsis yog saib tias puas pab tau xwb, yeej pab tau, yog koj ntseeg tias pab tau ces yeej pab tau. Ces nws tias kuv ntseeg. Ces Tswv Yexus cia li plhws tus me nyuam ntawd xwb, tus dab peg cia li tawm plaws tsis nyob lawm, nws cia li zoo na. Es koj muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, yog koj mus, koj twb tawm qhov ntawd los ces koj mus ntsib cov zoo li no koj tau qhia rau, kom lawv cia siab rau tus Tswv. Yog li ntawd peb mus saib ua ke nyob rau hauv Ntawv Nkauj tshooj 27 nqe 1 txog 3 saib ho hais li cas ntxiv, kom peb thiaj paub. Tus Tswv yog kuv lub teeb thiab yog kuv txoj kev cawm dim. Tus Tswv uas kuv hais ntawm no yog koj, yog kuv, yog nej, yog peb sawv daws lub teeb ua rau peb pom kev thiab cawm peb dim txoj kev tuag. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, kom nej nco ntsoov li ntawd. Kuv yeej tsis ntshai leej twg li. Thaum nws cawm koj dim lawm, koj thiaj muaj peev xwm hais tias kuv tsis ntshai ib yam dab tsi, tsis ntshai leej twg li. Txawm yog kev tuag los kuv tsis ntshai. Rau qhov Tswv Yexus tias, txawm yog kev tuag, txawm yog cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej muaj peev xwm kawg nkaus, cov nyob puag nruab tiv txwv los yeej cais tsis tau koj thiab kuv, nej thiab peb tawm ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub. Amen. Es kom peb to taub qhov no. Nws hais ntxiv li no, tus Tswv tiv thaiv kuv ntawm txhua yam kev puas tsuaj. Yog koj ntseeg nws, nws yuav pab koj, tab cuab koj txhua yam ntawm txoj kev puas tsuaj ua rau yus ploj yus tuag yus poob ntuj tawg yus mus tsis tau Vajtswv teb chaws, nws pab tag no tib si. Kev txhawj kev ntshai nws pab tag no tib si, yog koj cia siab rau Vajtswv ntawm no. Amen. Kuv yeej tsis ntshai kiag li. Yog koj cia siab rau nws ces koj yeej tsis ntshai dab tsi kiag li ntag na. Nej pom los? Nej pom Tswv Yexus 12 tug thwj tim, lawv ntseeg Tswv Yexus, thaum Tswv Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej lawm mas lawv mam ntseeg os. Lawv mus nram nroog Yeluxalees, lawv tau txais tus ntsuj plig thiab lub cim hluav taws, lawv mam ntseeg mas lawv tsis ntshai tuag. Tib hnub qhia ntawd 3000 tus neeg los ntseeg tus Tswv Yexus. Nej pom los? Lawv mus ua hauj lwm raug cuab raug khi raug ntaus raug tua, lawv tuag txom nyem kawg nkaus los lawv tsis ntshai dab tsi li. Vim rau qhov lawv paub tias lawv ntseeg Tswv Yexus, yog lawv haj yam raug tsim txom, lawv haj yam tau, haj yam tau, Nplog hais tias tau qhab nem no yog, Hmoob tias haj yam tau txiaj ntsig zoo, tau koob hmoov zoo ntawm Vajtswv lub teb chaws xws li ntuj ceeb tsheej. Tau nqi zog na. Nqi ob, thaum cov neeg siab phem tuaj tawm tsam kuv thiab muab kuv tua, lawv yuav dawm thiab ntog txhais tau. Cov neeg phem neeg tsis zoo uas ua phem rau koj rau kuv rau nej rau peb es peb mus qhia Vajtswv txoj lus es tawm tsam peb, cov ntawd lauj, qhov yuav ntog yog li cas? Tuag ntag ho. Lawv tuaj tsis tau txog yus, lawv tuaj tua yus, tuaj tawm tsam yus, tuaj tsis tau txog ces tsheb ntxheev qab ke ntag, nyuj poob lauj, nej pom los? Caij nkoj ces nkoj taug qab thu lauj. Lo lus tias dawm ntog, dawm thiab ntog no yog li cas? Koj mus raug teeb meem ces ploj tuag na. Ntog ces sawv tsis tau ces tuag. Nej pom los? Es peb cia siab rau peb tus Tswv ntawm no, txawm tub cov los ntawm dab Ntxwg Nyoog tuaj tua koj, haiv neeg tuaj ua phem rau koj los lawv yuav tuag tag huv tib si, tsis muaj ib tug kov yeej, vim tus Tswv Yexus nyob rau ntawm koj. Amen. Es koj tej mob tej nkeeg tuaj ua rau yus los cov mob no yuav kub hnyiab thiab ciaj tshauv tag no tuag tib si, lawv ua tsis tau dab tsi rau koj tib yam nkaus. Amen. Nqi peb, txawm yog ib pab tub rog tuaj vij vog kuv los kuv yuav tsis ntshai, txawm yog yeeb ncuab tuaj tawm tsam kuv los kuv tseem tso siab rau tus Tswv. Txawm yog neeg ua phem ua tsis zoo, neeg tuaj hais phem hais tsis zoo, sab nqaij tawv, sab ntsuj plig, txawm yuav muaj kev mob kev nkeeg, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev ua kom koj ua tsis tau zoo noj tsis tau nyob los tsis ntshai dab tsi, rau qhov koj cia siab rau tus Tswv lawm. Kuv koj nej thiab peb ib yam nkaus. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco ntsoov tias qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb. Yog koj tsis tso tus Tswv tseg, tus Tswv tsis tso koj tseg ib zaug li. Nco ntsoov na. Kuv muab Vajtswv txoj lus tsis tshua ntev pub rau peb hmo no, es kom peb thiaj cim tau. Zaum no peb mus saib Henplais tshooj 13 nqe 6, 5, 6. Lub ntsiab tias yuav ua li cas thiaj haum Vajtswv siab. Lub sij hawm tam sim no koj yuav ua li cas es koj thiaj ua haum Vajtswv siab na? Kav tsij pib ua ntag. Qhov koj ua yuav haum Vajtswv siab, koj tsum paub tias muaj dab tsi nyob rau hauv koj es koj thiaj ua tau haum Vajtswv siab. Qhov no yog kuv tham, kuv yuav muab txhawb kom nej to taub nqe Vaj Lug Kub no zoo. Tsam nej tias, Ub, yuav ua li cas thiaj haum Vajtswv siab, peb tsis paub ne, yuav ua cas thiaj haum na? Yog yooj yim xwb, cov nkauj cov muam Yexus hlub, cov kwv tij uas Yexus hlub. Yog koj xav ua kom haum Vajtswv siab ces koj ua li Tswv Yexus qhia xwb. Yog Tswv Yexus qhia li cas? Nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Tswv Yexus tias, yog tsis yug dua tshiab yeej yuav tsis pom Vajtswv teb chaws ib zaug li. Qhia rau pov thawj hlob Nikaudemaus na. Lo thib ob hais rau Yauhas tshooj 3 nqe 5 hais tias, neeg yug yog neeg, ntsuj plig yug yog ntsuj plig no yom. Nws qhia tias nqe 6, tab sis kuv hais qhov no kuv mam mus rau nqe thib 5 na. Nqe thib 5 hais tias, yog tsis rau ntawm Vajtswv tus ntsuj plig thiab, tsis rau ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus ntsuj plig ces yeej yuav tsis pom Vajtswv teb chaws li. Nqi rau tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Tswv Yexus txhais kiag tias neeg yug yog Yauhas tsis tau tuag, Yauhas muab neeg khiav cia rau dej yog neeg yug xwb es tso kev txoj kev txhaum tseg xwb. Ntsuj plig yug yog ntsuj plig yog li cas? Tswv Yexus tau tuag peb hnub saum ntoo khaub lig, thaum tuag lawm lawv muab pov rau, faus rau lub qhov ntxa, tau peb hnub nws tus ntsuj plig tsa nws sawv rov qab los, nws yog ntsuj plig lawm. Nej puas nco qab nws hais lo lus tias, hais rau Mary Magdala hais tias koj txhob txav los ti kuv, rau qhov nws nyuam qhuav mus puag hauv tub tuag teb, puag hauv qab av hauv na. Kuv tseem nrab hauv, txhob maj los ti kuv no na. Koj paub los? Nej tsum to taub qhov no. Yog li ntawd thaum ntawd nws yog ntsuj plig lawm. Nws yog ntsuj plig ces yog koj tsis ntseeg Tswv Yexus hais, Tswv Yexus qhia ces yeej tsis dim tib yam nkaus. Nws hais nyob qhov twg? Nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 thiab 12. Yauhas ua lus tim khawv, tus Yauhas raug txiav caj dab ntawd na, Helauj txiav caj dab ntawd na, nws ua tim khawv rau, nws ua tim khawv qhia rau koj thiab kuv peb tam sim no. Thaum ub los txog tam sim no txog koj kuv peb na, nws qhia tias kuv yog tus Yauhas muab nej khiav cai rau rau dej, tab sis rau rau dej yog tso kev txoj kev txhaum tseg xwb os. Tus yuav lawv kuv qab los yuav muab nej khiav cai rau nws Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv thiab hluav taws, rau qhov nws muaj cim loj rau kuv, kuv twb tsis nqa nws txais khau khiab. Nws tuav rawv nws rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej, cov tseem nplej nws muab yawm rau nws lub txhab, cov npluag nws muab sau pov ib pawg, pov rau cub tawg ces tsis paub tuag. Qhia tseeb tseeb hais tias yog koj rau dej xwb koj tsis rau nws ntsuj plig thiab hluav taws ces koj yog cov npluag. Kuv koj nej thiab peb ib yam nkaus. Cov uas tseem nplej yog cov twg? Cov nws rau dej rau ntsuj plig rau hluav taws, hais lus txawv txawv, nws lub neej hloov, nws hlub kwv tij zej zog yam nws hlub nws lub cev, nws hlub nws tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus ua Vajtswv tes hauj lwm ib yam li koj kuv peb sawv daws tuaj no. Cov ntawd kev ntseeg txaus, cov ntawd yog nplej na, yog cov tseem nplej na. Ces tus Tswv no yuav muab yawm cov nplej rau nws lub txhab ces ntuj ceeb tsheej no lub txhab na, nej paub los? Ces koj thiab kuv nej thiab peb thiaj yuav dim tau mus ntuj ceeb tsheej. Yog koj thiab kuv peb ntseeg li peb xav xwb, peb tsis ntseeg li Tswv Yexus qhia, es peb qhia li peb paub xwb, peb tsis qhia li Tswv Yexus qhia hauv txoj lus ces peb txoj kev ntseeg tsis txaus, koj kuv nej thiab peb ib yam nkaus. Thaum peb txoj kev ntseeg tsis txaus ces peb dhau ua cov npluag. Cov npluag ces yuav muab sau pov cub tawg ces tsis paub tuag. Cub tawg ces tsis paub tuag dab tsi? Ntuj tawg los mas cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Es kom nej paub, qhov kuv los ua xib hwb tau 17 xyoo, kuv xav qhia tej ntawm no rau nej kom nej nkag siab, es txhob yuam kev rau cov xib hwb cuav uas lawv hais tias rau dej tau ib puas tsav yam. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, kuv hlub txog kuv haiv neeg. Txawm yog xib hwb Pov me me txhais tau lub ob nti xwb los kuv yog Hmoob, kuv yeej xav qhia kom kuv haiv neeg dim mus Vajtswv teb chaws thiab na. Kuv yeej tsis ntshaw nyiaj. Vajtswv pub kuv noj li cas kuv noj li ntawd. Kuv tsis tau hais tias nej lub twg twg lub tshawj muab nyiaj ntau kuv tuaj qhia, kuv tsis ua li ntawd. Twb yog kuv tsis ua li ntawd kuv thiaj tau qhia qhov tseeb rau nej os. Yog kuv mus noj lawv ib thooj nyiaj lawm ces kuv qhia tsis tau qhov tseeb na, rau qhov cia kuv qhia ib qho rau nej. Ntawm no yog kuv hais na. Nej cov nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj nej tso tso nyuj sib nraus. Kuv piv kom nej to taub xwb na. Tus phaw nyuj twg heev kawg nkaus los kav liam, tab sis tsuas nej muab ib tug pas ntse nkaug lub qhov ntswg tshab es nej muab ib txoj hlua chaw rau hauv khi ruaj ruaj lawm, ces nej tuav txoj hlua no rub mus qhov lem phab laug los tus nyuj no yuav tsum lem phab laug, lem phab xis tus nyuj tsum lem phab xis. Nej rub twj ywm nyob los nws yuav tsum nyob twj ywm vim rau qhov nws mob ne. Yog nws tsis mloog nej hais, nej rub ces mob nws thiaj li mloog thiab. Ib tug xib hwb yog noj sawv daws nyiaj, sawv daws them rau ces cov txwj laug kom nws qhia li cas nws qhia li ntawd xwb lauj. Yog koj qhia li qhov Vajtswv pub koj paub ces lawv muab koj lawb tawm tshawj na. Ces thaum lawb tawm tshawj koj tsis muaj nyiaj them vaj them tsev, them nuj nqis, them tsheb, them insurance, them nkoj, tej poj niam me nyuam mus hoo maum tsis muaj nyiaj them. Ces qhov peb cov Hmoob qhia tsis tau qhov tseeb ces twb yog qhov no ntag. Luag lwm haiv neeg mas luag qhia tau qhov tseeb thiab mas vim li cas kuv qhia rau nej na. Qhov no yog qhov kuv pom es kuv qhia rau nej xwb os, tsis yog nyob Vajtswv txoj lus na. Kuv muab hauv coj los qhia kom nej to taub cov lus hauv xwb os. Luag lwm haiv neeg mas luag pub rau tus xib hwb noj txaus nkaus, tsis ntshaw noj tsis ntshaw haus, ces kom tus xib hwb no muaj sij hawm tsis tau mus khwv, ces los nrog Vajtswv sib raug zoo, ces Vajtswv yuav muab cov tswv yim rau nws ces nws coj los rau cov txwj laug. Mas cov txwj laug tsum nyob qab tsib hwm ntawm tus xib hwb tag nrho na. Tag nrho cov txwj laug cov tswv cuab nyob tag nrho qab tsib hwm ntawm tus xib fwb. Tus xib fwb no yog tus xib fwb tseem ceeb uas nyob txoj lus mas zoo li ntawd na. Ces yog li no ces nws thiaj li thaum Vajtswv muab cov tswv yim rau nws lawm lauj, ces nws mam muab coj los, Meskas tias implement no mas yog coj los piav na, rau peb tug txwj laug. Xws li ib tug yog tus uas txawj pam txawj rau sab kab mob kev tuag, tus thib ob tus txawj ua noj ua haus, tus thib peb tus txawj muaj tshoob muaj kos los nws paub ua. Ces nws mam qhia lawv peb tug ntawd ces peb tug ntawd mam coj mus hais rau hauv cov tswv cuab hauv lub tuam tsev. Ces cov pawg ntseeg mam li los pib ua tes hauj lwm ntawd ces luag loj hlob. Meskas tias healthy, tsis muaj teeb meem, rau qhov luag tso rau tus xib hwb uas yog Vajtswv txib ntawd ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntsuj plig coj es los qhia lawv. Ho Hmoob mas Hmoob tsis cia tus xib hwb coj li ntawd, Hmoob hais tias peb them rau koj mas peb hais cas koj ua li ntawd, yog koj tsis ua li peb hais ces peb lawb koj ntag. Nej pom los? Qhov peb cov Hmoob mus tsis tau deb yog qhov no na, qhov kuv pom na. Ces koj, Vajtswv txawm muab npaum li nplooj xyoob nplooj ntoo rau koj los koj hais tsis tau na. Koj los hais ces lawv muab koj ncaws tawm. Tam sim no muaj cov Hmoob nyob tim peb zoo li ntawd, tim Amelikas teb zoo li ntawd na. Ib yam cov tsis ntsuj plig, koj mus thov diab dab thiab kho mob ntau ntau lawv muab koj lawb tawm xib hwb ntag, rau qhov lawv ntawv xib hwb ntawd yog lawv ua rau koj ne. Ces koj tsis mloog lawv hais koj ua, lawv tias txhob mus ntiab dab, dab nyob dab na, koj pheej mus ntiab, pheej mus ntiab dab tsi, yog koj mus ntiab ntau ces lawv tias tus no tsis mloog peb hais na, ces lawv muab txoj cai ntiaj teb coj los tswj koj ces koj tawm. Kuv pom tug puav ob tug ua li ntawd lawm na. Nej pom los? Qhov no puas haum Vajtswv siab? Tsis haum na. Rau qhov tias yog koj qhia li koj lub siab nyiam xwb na, koj twb tsis qhia li Vajtswv tus ntsuj plig qhia koj, ces koj twb qhia tsis tau ib qho zoo ib qho tseem ceeb li lauj. Koj thiab kuv zoo ib yam xwb las, ces yuav ua tau li cas? Peb ua tsis tau dab tsi na. Qhov peb ua tau dab tsi, koj thiab kuv peb ua tau ntawd yog Vajtswv tus ntsuj plig nkaus xwb. Amelikas hais ib lo lus tias without the Holy Spirit, we do nothing. Tshwj xyuam li koj thiab kuv peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig ces peb ua tsis tau ib qho dab tsi hlo li. Yeah, tseeb tiag. Yog li no mas luag lwm haiv neeg luag ua txawv peb yom. Luag tsis zoo li peb na. Luag ua dab tsi luag ua kom yog hauv txoj lus na. Ho peb cov Hmoob mas ua ntawm lub qhov ncauj. Yus nyiam li cas yus hais li ntawd xwb, nws tsis yog na. Kuv rov qab coj peb los rau Vajtswv txoj lus nyob rau Methaloos tshooj 8 nqe 35 mus txog rau 39 lub ntsiab lus qhia hais tias Vajtswv txoj kev hlub nyob rau hauv Yexus Khetos. Yog vim li cas hais li no? Mas no kuv coj nej mus rau sab ntsuj plig qhov tob tob. Vim li cas Vajtswv tias Vajtswv txoj kev hlub nyob rau Tswv Yexus Khetos? Vim Tswv Yexus Khetos yog Vajtswv txoj lus. Vim xav koj muab ntaub nplaum nplaum koj qhov ncauj lawm na. Koj hlub hlub koj tus poj niam, koj puas hais tau tias kuv hlub koj, koj niam? Los sis koj hlub hlub koj tus txiv, koj tias koj txiv, kuv hlub koj. Nplaum qhov ncauj ne. Nej pom los? Yog li ntawd mas Vajtswv hlub koj, Vajtswv lub suab na, hais lo lus tias koj cia li zoo os, me tub, ces koj zoo kiag xwb na. Koj cia li zoo hlo me ntxhais, koj zoo kiag xwb na. Nej pom los? Lub suab yog kev hlub. Yog koj tsis hnov nws hais tias nws hlub koj, nws qhov ncauj ua moov moov tab sis hais tsis tau, koj tsis hnov lub suab tias hlub no koj yeej tsis paub tias koj tus txiv hlub koj. Koj tsis hnov tias lub suab tias hlub koj yeej hais tsis tau tias koj tus poj niam hlub koj. Koj pom nws lub qhov ncauj ua zog tiag tab sis mas koj tsis hnov lub suab koj yeej tsis paub. Nej pom los? Yog li no mas lub suab, Vajtswv lub suab yog kev hlub, lub suab ntawd txoj lus na, ces yog Tswv Yexus ntag. Mas thiaj qhia tias Vajtswv txoj kev hlub nyob rau hauv Tswv Yexus Khetos. Nyob nqe 35 peb pib nws hais li no hauv Vajtswv txoj lus na: Leej twg tseem yuav cais tau peb tawm ntawm Yexus Khetos txoj kev hlub thiab. Leej twg na yuav cais tau koj thiab kuv peb tawm ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub na? Tsis muaj leej twg li os no na. Teeb meem puas cais tau? Yog tus neeg ntawd muaj teeb meem puas cais tau? Tsis tau os. Lossis kev nyuaj siab, kev tsim txom puas cais tau? Tsis tau os. Kev tshaib nqhis puas cais tau? Tsis tau os. Yog koj ntseeg tiag tiag tsis tau li na. Kev tsis muaj khaub ncaws hnav, kev txhawj kev ntshai, lossis kev ploj kev tuag puas cais tau? Tsis tau. Cov ntawd los cais tsis tau tib yam. Cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej muaj peev xwm kawg twb cais tsis tau. Cov nyob hauv ntiaj teb los cais tsis tau, cov nyob puag nruab tim txwv cais tsis tau tib yam nkaus. Yog koj nyob rau Yexus txoj kev hlub lawm, Yexus hlub koj lawm na, tsis muaj leej twg cais tau koj tawm na. Nqe 36, raws li Vajtswv txoj lus hais tias, vim yog koj es peb thiaj niaj hnub ntsib kev tuag. Hais txog leej twg? Vim yog dab ntxwg nyoog los rau kua siv taum los dag ntxias nraug oo, Nkauj Iab thiab nraug oo nkawd ces nkawd noj lub txiv toj txiv taug plawv vaj ces niaj hnub nim no ces peb yog lawv cov noob, lawv cov caj lawv ces ne, peb yog neeg ntiaj, peb yog noob neej ne, ces tawm ntawm nkawd los ne, ces peb thiaj muaj kev txhaum ces peb thiaj ploj thiaj tuag. Tau tim yog dab ntxwg nyoog ntawd xwb. Yog nws txhob los ntxias nkawd noj ces sawv daws yeej tsis muaj kev ploj kev tuag. Nej pom los? Nws thiaj hais ntxiv tias, luag suav hais tias peb zoo li tus yaj uas yuav raug cab mus tua. Txoj kev tuag ntawd nws zoo li tus yaj luag twb muab khi tau cab mus tua peb txhua tus vim tias peb hla tsis rau txoj kev tuag uas kuv tham ntawd no. Ces txoj kev tuag no yeej khi peb ib yam li tus yaj lawm, tos txog caij txog nyoog ces luag coj mus tua xwb. Qhov ntawd yog tim dab ntxwg nyoog na, es peb neeg ntiaj teb thiaj zoo li ntawd. Nqe 37, tiam sis txawm yog li ntawd los Yexus Khetos tus uas hlub peb twb pab peb kom peb yeej txhua yam ntawm huv tib si lawm. Txawm yog npaum li ntawd los Tswv Yexus Khetos nws pab peb, nws los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj ces peb twb yeej tej ntawd li lawm na, es peb nyuaj siab dab tsi? Vajtswv txoj lus hais li cas yeej muaj li ntawd na. Rau qhov kuv paub tseeb hais tias yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav cais tau peb tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Hlo li, koj, kuv, nej thiab peb sawv daws yuav tsum ntseeg. Yog peb tau txoj kev hlub ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lawm, yeej tsis muaj leej twg cais tau peb tawm. Txoj kev hlub ntawm Tswv Yexus Khetos dab tsi? Puag ta kuv twb qhia nej ne, yog koj rau hauv dej rau hauv ntsuj plig dawb huv hais lus txawv txawv rau hauv hluav taws, koj hlub kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev, koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, tawm plaws mloog tej hauj lwm, leej twg cais tau koj tawm ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub? Tsis muaj leej twg. Nco ntsoov, txawm yog kev tuag lossis kev muaj sia nyob, cov tim tswv lossis cov uas muaj hwj chim kav saum nruab ntug nim no lossis yav tom ntej, txawm yog npaum li no los yeej cais tsis tau koj, tsis tau kuv, tsis tau nej, tsis tau peb tawm ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub ib zaug li. Amen. Koj muaj Tswv Yexus tus ntsuj plig lawm ces cov uas kuv hais tag los lawm no ces koj raug dej rau ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv, koj hlub kwv tij zej zog, koj hlub koj lub cev, koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, tawm plaws mloog tej hauj lwm lawm, leej twg cais tau koj tawm ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub? Tsis muaj leej twg. Unless yog tias koj tawm koj xwb na. Nej pom los? Nqe 39, saum nruab ntug lossis hauv nruab tiv txwv yeej tsis muaj ib yam dab tsi yog Vajtswv tsim es yuav muaj peev xwm muab peb cais tau tawm ntawm Vajtswv txoj kev hlub uas nyob rau hauv Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv kiag li. Nej pom los? Yog koj yog kuv yog nej thiab peb nyob rau tus Tswv Yexus Khetos txoj kev hlub lawm ces kuv hais rau nej tias tsis muaj ib yam dab tsi nyob saum ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tiv txwv yuav cais tau koj thiab kuv peb taw ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub. Ces thaum tsis muaj ib yam dab tsi cais tau koj thiab kuv peb taw ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub ces peb twb yog Tswv Yexus cov me nyuam lawm na, yog nws cov kwv tij lawm na, yog Vajtswv cov me nyuam na yom. Los no hais zoo zog, yog Vajtswv cov me nyuam lawm. Ces peb zoo li cas? Yog peb yog Vajtswv cov me nyuam ces peb twb zoo li Vajtswv lawm. Nej pom los? Zoo kawg nkaus cov kwv tij. Qhia rau nej kom nej to taub, kom nej to taub nej thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab, thiaj tsis muaj kev txhawj kev ntshai, tsis muaj kev poob siab. Ces peb muab Vajtswv txoj lus los sib cog kawm li no xwb, es kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Me nyuam paub tseeb tias yog thaum peb nyob rau koj txoj kev hlub, peb tau koj txoj kev hlub lawm uas yog los ntawm Tswv Yexus Khetos los, yog los koj txoj lus ntag, ces peb yog koj, peb yuav peem tsheej ua koj cov me nyuam, ces peb yuav zoo ib yam li koj tus Tswv. Es koj nyob saum ntuj ceeb tsheej los peb nyob saum, koj nyob hauv lub ntiaj teb no los peb nrog koj nyob hauv ntawm lub ntiaj teb no, koj nyob puag nruab tiv txwv los peb nrog koj nyob rau nruab tiv txwv. Rau qhov Tswv Yexus nyob rau hauv koj, koj nyob rau Tswv Yexus. Ntuj ceeb tsheej yog koj li los yog tus Tswv Yexus li. Lub ntiaj teb no yog koj li los yog Tswv Yexus li. Puag nruab tiv txwv yog koj li los yog Tswv Yexus li. Yog peb nyob rau Tswv Yexus, Tswv Yexus nyob peb lawm. Ntuj ceeb tsheej yog Tswv Yexus li los yog peb li. Ntiaj teb no yog Tswv Yexus li los yog peb li. Puag nruab tiv txwv yog Tswv Yexus li los yog peb li. Es peb txaus siab kawg nkaus thiab zoo siab rau koj txoj lus uas peb kawm ntawm no. Tus Tswv, yog li ntawd, lub sij hawm ntawm no lub koob lub meej ib puas tsav yam cia Tswv Yexus koj leeg tau, es ua tsaug rau Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus. Amen. Kuv muab Vajtswv txoj lus los pub peb li no xwb. Neej leej twg tsis nkag siab cov vaj lug kub uas peb kawm ntawm no, tawm los nug kuv, es kuv qhia rau nej thiab. Yog kuv qhia tsis tau rau nej los kuv zoo siab mus nrhiav lwm hmo tuaj txhawb nej lub zog dua. Yog nej to taub lawm no ces txhob hais dab tsi li, ces peb hla rau lwm kauj ruam. Lwm kauj ruam yog dab tsi? Yog qhov hais tias yuav thov Vajtswv pab rau nej. Thov Vajtswv pab rau nej cov muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj kev txhawj kev ntshai, muaj kev tab kaum.